هللويا هينقام عم خون وانقاليون قديش ادمارا ايشو عمشيحام كارزو دمتاين حمارا آمين سلام وايد ايشو عمشيحة دخويلم كدوا وطلبتا مريم يميت يوسف غمت بيشي ذي بسلغزي ثبطنا من روحة قدشام ويوسف قورا زدي قويوة ولعاجب لي والتدمي ذي ولام سبب آذي خل غم تدم سايب لا طوشيام وكد بتخمول بقاود آذيم بسلخ زيا طالي ملاخد مريا كل متكامر طاليم يوسف برون الداوذ لزدت لشقال مريم بختوخ سبب آودها ومنا من روح حث قدشلم بدمه يا برونم بقارة الشمي إيشو بدأو بدم خالص عمدية من اختي يا ثيم هذه كل هويلة تتكامل من ديت بسلمي ربقاود مريا بن ويام ولا الثلطة بطن أمه يبرونا بايش قرية شمي عمانوئيل بوشاقي ألها أمان كنت قم ليوسف من شنثيم وذل دسكن باقذ لملاخد مريم وشقل بختي ولكم يا ذيلا ولد مهوير برونا بكر كم قريال شمي إيشو ومولد يسوع المسيح هكذا كان لما خطبت مريم أمه ليوسف قبل أن يتعارفا وجدت حبلى من روح القدوس وكان يوسف رجلها صديقا ولم يرد أن يشهرها فهم بتخليتها سرا وفيما هو متذكر بذلك إذ ظهر له ملاك الرب في الحلم قائلا له يا يوسف بن داود لا تخف أن تأخذ مريم امرأتك فإن المولود فيها هو من روح القدوس وستلد ابنا وتدعو اسمه يسوع لأنه يخلص شعبه من خطاياهم. هذا كله كان ليتم ما قيل من الرب بالنبي ها إن العذراء
تحبل وتلد ابنا ويدعى اسمه عمانوئيل الذي تسيره الله معنا. فلما نهض يوسف من نومه صنع كما أمره ملاك الرب فأخذ امرأته ولم يعرفها حتى ولدت ابنها البكر ودعت اسمه يسوع. والمجد لله دائما والرب يبارك عليكم. لنشترك جميعا في الصلاة بهذا القداس الإلهي الذي يقدمه على نيات نحن الذين جئنا في هذا الصباح المبارك للمشاركة في هذه الذبيحة الإلهية وللاحتفال بعيد مار يوسف البتول خطيب مريم العذراء، آملين أن تكون هذه الاستحقاقات وهذه الذبيحة الإلهية لنا جميعا ولعائلاتنا ولوطننا، وأن يبعد الله عنا باستحقاقات هذه الذبيحة الإلهية كل الأمراض المحدقة بنا، وأن يحفظنا ويعم السلام في العالم أجمع. آمين. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد. آمين. اقترب عيد ميلاد ربنا يسوع المسيح، والإنجيلي متى في إنجيل اليوم يضعنا في محيط وحوادث هذا الحدث الكبير الذي يحدث مرة ولا يحدث مرة ثانية. اقتربت الأيام لتلد مريم أمنا لتلد ابنها يسوع. فيقول الإنجيلي متى أن مولد يسوع المسيح هكذا كان، لكي لا نذهب وراء الأخيرين الذين يدعون أن ميلاد يسوع كان كذا وكذا، بل إن ولادة يسوع المسيح كانت بحسب الخطط الموضوعة من الله تعالى منذ البداية. فلو قرأنا الكتاب المقدس نرى أنه في الصفحة الأولى بعد أن أخطأت حواء يقول لها الله: ها إني أجعل عداوة ما بينك وبين المرأة، أنت تلدغين عقبها وهي تسحق رأسك. واليوم ولد ذلك المخلص الذي يسحق رأس الشيطان، ليس رأس الحية الجهنمية. ولكي يتم مشروع الله في الخلاص علاوة على المرأة التي تسحق رأس الشيطان، اختار الله رجلا صديقا وهو يوسف البار. وكلمة الصديق في الكتاب المقدس تعني الرجل القديس الكبير الحافظ على وصايا الله والجدا منتبه إلى أن ينفذ إرادة الله كما يريد بحذافيرها. ولهذا اليوم عندما سمعنا في إنجيل أنه أراد أن يخلي امرأته سرا لئلا يشير بين الناس، ظهر له ملاك بأمر الرب يقول له: يا يوسف بن داود لا تخف أن تأخذ مريم امرأتك، فإن المولود فيها هو من روح القدس. ولكي يثبت له حق الأبوة على ابن الله، ولو أبوة بالذخيرة، قال له: وأنت تسمي اسمه يسوع، لأنه من حقوق الأبوة أن يسمي ابنه هو بنفسه. وهكذا يوسف أطاع أمر الله، ولهكذا نقدر أن نقول أن يوسف كان بالحقيقة رجلا صديقا بكل معنى الكلمة. حافظ على شرف مريم العذراء فلم يريد أن يشهرها،
وحافظ على سر الميلاد بكل شجاعة وقبله كأمر من الله تعالى، لأنه يعرف أن الله يجب أن يطاع. وأيضا اهتم كثيرا في أن يكون أمينا لهذه الدعوة الإلهية وهذا العمل الإلهي. هذا هو يوسف الذي نفتخر به ويطلق عليه بأنه أبو العائلة. نعم، يوسف هو أبو العائلة المسيحية، ويجدر على العائلات المسيحية أن يحترموا هذا الرجل وأن يقدسوا هذا الرجل وأن يصلوا لهذا الرجل ليكونوا على مثاله أمينين لكلام الله، مكملين لإرادة الله، طائعين للمشيئة الإلهية. أخذ امرأته، إنه سر عظيم أراده الله أن يحققه بواسطة يوسف لكي يستر عنها معنى وكلمات وانتقادات الناس، لكي لا يقول له أي شيء عن يسوع. ولهذا كانوا يسمون أليس هذا ابن النجار؟ كانوا يسمون يسوع بأنه ابن يوسف، ولكن بالحقيقة ليس ابنه، إنما بالذخيرة، بل هو ابن الله. الكنيسة اليوم أيها الإخوة المباركون تذكرنا بعمل يوسف وشركة يوسف في عمل الفداء، فإنه كان ذاك الستر الذي يستر مريم العذراء لتكون نقية وقديسة في أعين الناس، وأيضا يستر عمل الله، وأيضا يعلن عمل الله في الخلاص الذي حققه من أجل الإنسان بواسطة مجيء يسوع المسيح من مريم العذراء، ليكون هو المخلص ويكون هو الفادي ويكون هو الذي يفتح لنا أبواب السماء. فإذا كان هذا يوسف وضعه في الإنجيل المقدس كما سمعنا اليوم، كم يجب علينا أيها الإخوة المباركون أن نقدس هذا القديس وأن نحترم هذا القديس وأن نصلي لهذا القديس. ويكفينا فخرا وتيكفي الكنيسة فخرا أن مار يوسف تسميه أب العائلة المسيحية، لا بل هو حافظ العائلة المسيحية، وذاك الذي يهتم بالعوائل المسيحية كما اهتم بالعائلة المسيحية الأولى، عائلة الناصرة. جعل ابنه يسوع أن يكون عاملا نجارا على مثاله، وجعل أن يكون هو على شكل يسوع إنسانا صامتا لا يتكلم ولا يقول، بل ينفذ إرادة الله بكل صمت. فلو قرأنا الإنجيل مرات ومرات لم نرى أن مار يوسف قد تكلم كلمة واحدة. وما أجمل الصمت في حياة الإنسان المسيحي، وما أحوجنا إلى الصمت في عوائلنا لكي نستر على أغلاطنا ولكي نخفي عنه ما نحن في صدده في هذه الأيام بالانتقادات وتأويلات وأشياء أخرى مثل هذه. أيها الإخوة المباركون، مهما قلنا عن مار يوسف لا يمكن أن نفي حقه، فقد أقول بكل صراحة فإننا إذا تعبدنا لمار يوسف نكون قد ضمننا طريقا آمنا للخلاص. وإذا كان مار يوسف هو بالحقيقة كما تسميه الكنيسة أب العائلة المسيحية، فيكون أكيد أنه هو الحافظ والمدبر والمساعد والشافي وكل شيء للعائلة. فلا ننسى أيها الإخوة المباركون في هذه الأيام المقدسة ونحن نحتفل بعيد ميلاد يسوع تحت أكناف مار يوسف، انظروا إلى المغارة تجدون مار يوسف راكعا يتأمل وجه يسوع. وكم نحن بحاجة في هذه الأيام أن نتأمل وجه يسوع البشوش الذي يحن علينا
والذي يترحم علينا، والذي مار يوسف يطلب منه بصلاته الصامتة الشفاعة والخير لجميعنا، فلنقتدي به ولنطلب شفاعته ولتحفظنا جميعا. ونبارك في هذه المناسبة اسم كل من يحمل اسم مار يوسف بكل الأسماء، بالعربي وبالسوري وبالإنجليزي، ونتمنى أن يكون شفيعا لبيوتنا وعائلاتنا ويكون معنا دوما ويساعدنا في صعوبات هذه الحياة. آمين. شلما إلوخ يوسف كنا دبرانا دي شامريا، شلما إلوخ يا طوانا يا بابا دي شاطليا، شلما إلوخ يا طوانا يا بابا دي شاطليا. شلما إلوخ مخيرة مقوب ياد يما ديشو قد اشتاق، شلما إلوخ مخيرة مقوب ياد يما ديشو قد اشتاق، يوسف قورة ملا خايا نطارات برد بثلتا، يوسف قورا ملا خايا ناطرات برد بثلتا، إيشوق دلوغ ببرسياتا سملا لبوخ كبيرا، يشوف ذيلوخ ببرسياتا بسملة اللبوخ كبيرة، ليشعه اللوخ مخلياتا حليل الحب وخشاريرا، ليشوع واللوخ مخلياتا حليل الحب وخشاريرا. غزلوخ لي شوقة مدينوخ كمبرخ دائي بصوثا، زلوخ الإيشاق مدينوخ مبرخ دائب بسخوثا، شقلوخ مني انشقق بلوخ كمبرخ دائي حليوثا، شقلوخ منه انشقق باللوخ كمبرخ دائع حليوثا، قاها مارياك قارت والي خروازات ليل بريان، ياها مارياك قارت والي بخروازات ليل بريان، قاها براني أمرت والي بخا حبات لا تدميا، قاها بروني أمرت والي خا حباد لا تدميا.
تمشي حياة دمية ومثلت بابوثا تشلخ دابة تمشي حياتهم يوم أثلث بابوثا بأمين وثي وتقامايا ومكي خوثا وصبيوثا بامين وثاي وتقامايا مكي خوذا وصبي وذا طول أنا التكليل خصت راتي يخذ بثي والآن يتكلي اللوخ سترادي يخذ بثي قبد إيشوش ميا قالوا بركاثة إلك نخثي الجبدي شوش ميا قالوا بركاثي ليك نخي شطلا إيذوخ من عليوثا هذه عالما برخشلا عنن كلا شثت موثا بشبرونوخ متفقلا عنن كلا شثت موثا بشبرانوخ متفقلا وشماع عزيزة خاثة لولو حلاق تكوذا سفرات كبيرة بتاويلة سفرة البرتغال اسبانيا لورد ايطاليا اورشلم قدس وتركيا من يوم الأسرة بيرخد إير واليوم قمايا بيرخد حزيرا سفرة روحانيتا خاثة لولو حلاق من ديترويت ومن ميشيغان إباد آثا البرتغال اسبانيا لورد ايطاليا قدس وتركيا خو اسري يوماثا من ماي 10th till June 1st ايمت كيف الشاق المعلومات لو اردوكثا يبدو مخابر 619-208-8098 قاخرة 619-208-8098 وكشو قلنا خو بشلامة مني أنا جونيور عصام يوحنان جواد. Thank you and have a great show.
Live from the Soaring Eagle Casino and Resort Studio in Farmington Hills, Michigan, it's the John Zia Oram Show. رد باب الغور بتشعيثه بابي وانت كل بريثه اني وانشر شد مردوثه البايد شن بلا خيون بث نهرين معمورين شلامه وحباب براسي وان كلذانا يا كلذانا يا اعود لك يا ذيماني ون بكثاوت زونا اتامي ون قوات القهوة خيري ون ما شما بشرب مشمي ما دم بشصب يمدمي ما امثد ليلة لم كمي كلذانا يا كلذانا يا أم كل دنيا معمورة ون برجد باب البنية ون قانون دخاية درية ون بش منك ما بقيلد ما حيلي كوش ما دخن دقاريلي آوا مثلو أنا خيلي كلدانا يا كلدانا يا كلدانا يا كلدانا يا كلدانا يا يا برونة أمتي جبارة أمت خوال اللخ بسفارة مرمت ديش محباورة كلدانا يا كلدانا يا كلدانا يا كلدانا يا كلدانا يا كلدانا يا شماية عزيزة بشكالة جان زي أورم إلى نمبر 1 شو. أنا ملبانة يلدا قلة قدار نشلامي قمايا تأخوني جان زي أورم وقدار نشلامي خنة زودانا الأخواتي سالم جدو وأخواتي وأخوني جان يلدا خوشابه تتهاوى بصيخ أمه وآي قصيدة زين أمرنا دها إلى تجان زي أورم بس وأني بتواب شمعة مقبول. يا جان زي أورم يا قورة الزونة خاثة يا جان زي أورم يا قورة الزونة خاثة اكطلب طالو صاخوثة وبيث ملي بركاثة مريم حاسيل بابوخ
مر حبة ومر طاواثة تولي أمخ كم خازنخ قورنيخة ومكيخة اكشقلت وكياود بهديوثة بعيانة ولبخ بصيخة مريا بتهاوي أمخ وعمرخ بتاوي يريخة بس قالت كم شارت بلوشانة بابا وساوة إيشع وتلميذ دي بقاود سورة محكاوة كالداي كم يقريلخ لذشولة رابة وطاوة طالخ كياون هوناي يا جان زي أورم كهند إيتا كم يقرت يلباند روح دايم مريا إيل بعيانوخ بصلوثة ديمة مريم مريا إيل بعيانوخ بصلوثة ديمة مريم وكشوقنوخ بشلامه. I'm Mario George Zoma. This is Brooklyn Marie Hadir Yaldo. I'm Isabella Alos. This is Abigail Rita Hadir Yaldo. I'm Grace Davish. Welcome to the John Zia Oram Show. I'm Maxwell Munder Zoma. Shlama. Shlama Maxwell. Shlama Locho Chawatha Chatwatha Shafted Eda. Merry Christmas and God bless you. Happy New Year's next week. Yuchacha Mochu ila John Zia Oram show because we wanted to do John Zia Oram. And ila idu Rabushabo Shepthet and Edo 2021. Wow. That's amazing. Time's flying. Time's flying. So Yonacham Paul Faris Menni. Am I saying your dad's right? Yes, name? you are. Okay. Even though Yusuf's my real middle name. Who's Yusuf? My mom's dead. So you're not fat. Your dad didn't have you? So Faris is my brother's middle name. He's your brother? Yeah. No, Faris is my dad, but my brother has the name Faris under his So your middle dad doesn't have a name? name. Shimmi Faris. Babi Shimmi Faris. So come Karalochum Husyasaw. Yes. So it's not Because Paul, Yimmi Litta. Yusuf, Faris, Yes, Menni. Mendy. Like Because- that you should be. Because Latti Khalawatha. يعني Yimmi Litta Khawatha, so شقلي شم تساوي. Right, but you still run at Faris, are you? Yes. Or ain't you not? Yes, I I gotta am. ask him. I don't know. Seriously, you are? Oh, yeah. Oh. So on your license, what does it say? Paul Yusuf Menni. Oh. Can you do that? Yeah. Oh. So I what can- happened to your dad? He doesn't exist? I'm serious. I'm shocked. Maybe I used that I before. might put Faris in there. well, as well. Well, he is your dad, right? Yeah. Okay. But I usually tell people even يعني برد ساوي برد عقيد and برد فلان and more people know my grandfather than my uncles. Oh, they didn't know your uncles? They know the uncles, but they know their dad more. Oh, because Agi and all this word? Yeah. It's Agi, not a real name, is it? His real name was Agubi. Okay, that's what they call him. I like the name Agi. I met him before. So, what am I calling you next year? Next year, like not now, a year later. Paul Menni. Just Paul Mendy. Yes. No middle name. You can whatever middle name you Paul. You make up a middle name. Paul Zia Menni. Oh, like that. I ain't gonna be no Zaya. Not my Zaya. Michael is Georges, right on his license. Oh wow. My grandpa's name, Michael Georges Oram. So it should have been Michael John Georges Oram, maybe. Same thing. What am I doing? So, Achawato Chatwato, Merry Christmas Khurtagai, Etawato Zimshara Razawatha, right? Yes. When do they start, Paul? They start on Friday, Christmas Eve. كمشارع بأثروتا Christmas Eve. كمشارع بلقد يوم رازواثا كودي رازواثا بعربي إنجليزي وسورث. إن كيبوتون يذوتون يعني إما إيتاث إلى بيواذا رازواثا سول السوشيال ميديا انستغرام وفيسبوك دد إيتاث ديوخون ويبوخون خازوتون معلومات. It does the social media, Yes. and websites and stuff. Yes. What happened? Razawatha we used to say by Ashef Thatrazeluash. They still do that. Yeah, right? they still do it. But as far as كبعد مفرجي رزواتها يبعد مفرجي رزواتها بقاود social media Facebook and لبعد بالطي ويبعد يذي يا رازا
زيلا أوذي تا يوم إذا يعني يا شياثو كبعد زالا سوخني كودخ ليمن كم روتو شارخ so it's خمشو شابه همه خمشو شابا كم شارع Christmas Eve ويوم الشبثة إلى Christmas Day so بس بعراق كودخ وخمشة يومه yeah I don't know ايت كمت داتو لخمي شيثة كمت ويرب ايتو تاريخ ديان وتزلخ درسلخ. You didn't do that? زلوالي yeah No, بس كدت كودخ والخمشة يوم no I إذا؟ did not know that 5 Yeah. days before I did not know that No, 5 days total. Sometime a week, but 5 days. بقرت انك جعدان كدت. oh Nick is my man Oh. What does that mean? that's my homie Oh. I know باقر هو بدامر مخبرنا مخابر بعدين. So لك كدت وكودخ وخم يمخ ليلة يمخ doesn't know. يمي وهويث بغداد so Why are you guys from Baghdad? I was meant to ask you because it seemed like you don't know too much about northern part. So my صفحة بابي وبليت من الكيبة long time ago, probably from 60s, 70s, from That's the a long 60s, time. 70s. Yeah. My dad came here in 59, so it So- can't be that long. أنا أريد معكو سورة المقودة. Besides كده سورة. كده So your dad and them speak Arabic at all? Yeah. Oh, okay. So يمي وهويث Maybe I got the wrong Mendy here. I don't know. No, it's the same one. Is it? Yeah. Is it another Mendy family? But they're all the same. What about your mother's side? What side is that? قناية. Qenayo? Yeah. This same Qenayo's here? They're Shaya or Qenayo? or قناية. something? Oh. So there's different قناية families, just Right, like yeah. there's different Najer families. There's Najer families from different villages. So they're huge families. Different branches. Hey, تيتا محكمة الأمريكان ده بإنجليزي مجاوب لي بسورة. American don't care about that. So يعني يمي إلى بقناية so يعني Like they حسية الياس قيناية or something? لا كذا ولا no. Oh. They were from Baghdad, you mean? Yeah. Oh. So it's And different. there's only one Menni family? Yes. I'm kind of interviewing you on the So air they're here. spelled they spell it different. There's different spellings, but there's all the same family. Oh. Oh, it is? بس اختلوت ماثة الجيبة. إيوخ ماثة الكيبة. ام عشيرة. خشوان بأورو. What do you mean? Yeah. حالة بأورو? Yeah. بمني something. Wow. مني Well, my dad is from the Oro, so how can I not know your family very well? Oh, you're Sota Nagara, right? Jidda Zarifa's yeah. your... جدة زريفة إلى صوت حسيت. الدبابي. Right, so that's the... Oh, yeah. Yeah, you are. So mainly you were more into Nagara part Yes. than you are on the Meni part. Both of my grandmothers, they're first cousins. Great grandmothers إلى first cousins. عفو. So أني تريسر محلات الكيبة كيتا. No. I know. How you going to pass a priest if you don't know that? If you were gonna go. ثاوة من قشبزي إلى كثيوة. Start reading it. I got one for you here. وكل last names ضد تلكبناي وميكلا إثيو وإيمن إلى. Yeah, that's shocking though, that story. Yeah. You know? يمر عبيوارخ الكندا؟ لا عبيري. What كمان happened? عبرنوا ونوحميلة تامو البوردر. قيلة ولا قصة ياوتو بارا كمان بياون ولا ألبو كم مرة جحيلي. تاي حدير بيهالتوني واني بس ما لك شقلي ولا بدي يخني ناش سرايا دي نبلي والخ يعني معبري والخ أوه كمان زوالي وبتلقى دخب عبرتو بوت. Very bad, right? شقلن مخشولخ يوت native Indian. سفينة وشقلن كذا كروز. So هل نزل لخ؟ نو نزل والي كمان بعد كذا على أساس حجزنوا قبة كد عبرنوا بس ما ودلي. I booked the hotel before I crossed the border to مخزننا طلع إنه يون حجيزة وزيزالي وكل من دي وثين قال وكم رجعي لي باره ضد فندق. توي لحقه؟ Yeah. So زي عبرتو. ضد مخزنوا على يون. زي زوالخ الهوتيل قامت عبرت دولة. نو مخزن وطلع يون حجيزة
أث قبة وإيثن فلان رازة تامة وزيزالي ومخشوا له خلال ميخا immigration إلى طوية. كل مرة كنت كم عبرن بوردر كسلمي اللي هاي وشوقي اللي بزالي. Not Corona time. هاد لك هر أبد thank God لكم دارالي بصفحة وال this month كم دارالي بصفحة first time وكم بقريلي إيكا كبت زالوخ وقيزي زالوخ وإتوخ vaccine card وكم مغزنا طلي وكم But now أمريلي you got 2 vaccines. بس التخا بس كبت تخاي خنا. Next time you're gonna have to have 3. And you show me the card or no? Yeah, I showed you the card. Because Achu did not show me the card, and that's why he's not here. He- Because I played Achu's video today. Somehow I was going through the history because we can go in 2022, start showing a lot of different he videos. lost his card. No, you got to see how much he was bragging about vaccine and how stupid people were not vaccinated. Now it's no joke. So are you vaccinated? Yes, You twice. didn't buy that card from Mexicans or nothing? No. I shouldn't say a Mexican, but any kind of people. Nobody. Wow. لوذ لي print a So computer. Meredith, I Paul, عبرتوا Canada. شقل له hotel room. Instead of showing them vaccine cards, they made the room that you booked. Room that my And you booked. thought that would cross you over. Yeah, to show them proof that hey. But this, when you go into the hotel in Canada, the day you were going, you have to show proof of vaccination before you get in the hotel. So when were you going to lose your money? Here, or you're going to lose it when you get there? Because they're not going to allow you to come in the hotel. hotels and restaurants and then Right, everything. so how were you going to get in them? That's crazy. No, I'm serious. Did you really do that? Yeah, I booked and planned everything, and I was Okay, ready let's to say go. if I was an agent told you, go ahead. And now you drive 3 hours, and you go inside the hotel. أي محكوية خوذة وخذوذة ديال بكلن. Yes. لا دخل. Because I try to go to lunch today. I told you, I think 6 restaurants in the west side, Kid West Side, Ila Zanagin. They go to high-end restaurants. Oh, is that right? And we couldn't find one. We found one. 6 out of 7 were closed for lunch. So instead of asking you for a corona or vaccine here, they're just closed now. I don't know how they're making money. So Canada, if you're not vaccinated, ليه بقدر المطعم ليه بقدر but you sure in hell wasn't going to check in no hotel. really? Yeah. Even with 1 dose. Move over to the mic. No. If you had 1 dose, you'd be allowed cross-border. The law is to have 2 doses to go in a restaurant. Now it's 3 as of this week in Canada. And they shut the whole thing down again. So, and it's hell. So you would, Paul, would abritwa to Canada, because I guarantee you on this show right now, live, between March and July this year, to get on the airline, you better have double dose. That's what's going to happen. I know airline, they got a lot of lobbyists and they're playing game, but it's going to change. That game's going to change. When you start stacking up these bodies, the game's going to change. They're doing that in Europe as we speak. Well, I mean, internationally, U.S. already stopped it. Israel just stopped U.S. yesterday. If you are a United States citizen, a lot of Jewish people go there for not their New Year, they have a different one. A lot of friends of mine leave for holidays because of the law firms and CPAs and judges and lawyers to go to Israel. And they are a United States citizen and Israeli citizen at the same time. Most of my dear friends, they cannot go right now. They close it to United States citizen to enter there. Wow. Even if they're vaccinated? Doesn't matter. They ask you, no, vaccinated was already the law. So you cannot go. So it was a big travel ban. It's blocked. So, but I like your idea, I think, but don't ever take me anywhere with you. Like Junior and I traveled to Europe. We need to learn a little bit. So you're going to cross the border, let's say, with 1 vaccine. Yes. Then when you get to the hotel, he wants to see 2 vaccines. Where were you going to sleep? In the car? I had no Because choice. for you to I would've stop had no in choice. 401, I learned all that this week from Canadians. For you to stop in 401, right, Emilio, from Ankawa, حملته برخة بgas station مالت gas دورت قوايد شغلة باب
Damer showed me vaccine card. Even gas station? Everything. Wow. So people who are not vaccinated in Canada, they can't leave the house probably. They can't. That's why they're upgrading them too. But the small country is only about 36 million people. And today they passed a law. If you're a foreigner, you cannot buy a house in Canada anymore, unless you're resident or Canadian citizen. Because they're running out of houses. Nasze bezoane Morocco, Mexico. Like we want to buy in Cancun a house for vacation, or Belize, or whatever, all these places. Vacation home or Italy. And you don't have to be there. You just buy it. Today, effective today. Oh my gosh. So that's what it's doing, is affecting everything. So أخني شمالو ما مري March. ما زبارة March. Gotta be fully vaxxed. ما مري March. ما زبارة. Shilu? Yeah. I know. That's why I can read you. I don't need anybody else to read you. I said by March, if you're not March vaccinated, 2022, you will not be able to get on airlines domestically. I don't give a damn who's the president or not, because it's pretty tough out there right now and they're out of control. Government-wise, health-wise, people-wise. Nowadays over here in America, they're not checking if you're positive. I mean, COVID positive or COVID negative to get on the flight. They're just worried about the money. Oh, they're checking you out pretty good. They understand what's going on. They get a feeling who's on. Your mask is on. You just have to have the mask. Well, 4.5 hours to San Diego or Vegas with the mask on, that's pretty tough. That's why I Google and YouTube, and they want to carry or la Karen or something. They punch each other out. But that's, 25, 30 million people a day fly in the United States, around the country, right? So they show 2 and 3 people to say, look how they fighting, right? So they check you out. But when the government's going to require them to do this, or some industry, we need to get vaccinated. You see? And it's going to be in banks and everywhere else. Whether they like it or not, eventually it's going to be mandated. Well, either you're going to mandate it, or you're going to have businesses lose business, or the business is going to get sued. That's what we think. And when they do that, it's going to be pretty tough. So this is a Christmas week. We're going to enjoy our Christmas week. And if you can, أخواتي وأخواتي لا كلكم بخبيثة لا توتوا كلكم بغضاضة. Try to do your best with the separation بغضاضة, because Leo to the test, I know that. I home test that I was buying them for my RV. I had like 10 of them. I gave them away for $14.95. Dahi Lasique, Cambrilojo, CVS and Walgreens says they only allowed you 1 or something. And a home test. You have no clue. Now all of a sudden you're playing doctor and nurse, right? You're testing yourself. But it works. My son-in-law used it. It worked because he didn't believe it. He wanted to get a test next day. It was the same one as the test. So, Makadi Bochum Tuchumlu Eko Chacha Mohu John Zia Oram, United States, Canada, Mexique, Ekitawat Kula Alma, Kidin Kabira Menocho Chazotul recording Sapra, Akni live Mohu, Detroit, Michigan, and Paul Menny at Eilish Meano and John Zia Oram, or Michael Georges Oram. So that's my grandpa's name. But he still is John's. I'm John. I'm Paul Yusuf Menny, but the Yusuf isn't from your brother Joe. just an FYI. Huh? Oh, damn. You're really going out of control right now. Joe? I don't know. Is Joe's real name Yusuf? Yusuf. No, it's Joe. Joseph. Oh, that's his real name? Yeah, it's Joseph. By birth? Right. Wow. I didn't know how to call one name and give it another name. Yusuf. My mom wouldn't allow that, or my dad or something. He was pretty tough. So the Christmas, Michael. No commercials today.
شبحوم هلو روق البيت الحل عمرا عواثا زمرو ومطربو شبحوم هلو روقو والبيت الحم عمرا عواثا هادم زنقر ناقوشا مزنقر ناقوشا معايط بنادي ماثا ويلي باروقا هادم زنقر ناقوشا مزنقر ناقوشا عايط بنادي
يتلاقوا الأصحاب بهدية خلف الباب في شجرة بالدار ويدوروا ولاد صغار والشجرة صارت عيد والعيد صورة بإيد والإيد تعلق عالشجرة غني وعناقيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد زينة وناس صوت جراس عم بترن بعيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد صوت ولاد تياب جداد وبكرة الحب جديد يا مغارة كلها بيوت تلمع مثل الياقوت كيف جبتي عالدار تلج شرايط وقمار مين اللي جاي بعيد وعم بيرش مواعيد يدق بواب الناس ويمشي والخير علينا يزيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد زين وناس صوت جراس عم بترن بعيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد صوت ولاد تياب جداد وبكرة الحب جديد Merry Christmas to كلكم ديوتو بشمو إلا آخا خواثو خثواثو بجان زي أورم يوخموخو فيسبوك يوتيوب ويب سايت johnzayoram.com وبالأكسا كل من دي باخد نبلطولان بتلفون بكمبيوتر ديوخو وتلفزيون إمارا تيمخ وبابخ ساو صوتا بيثا go to YouTube John Zia Oram كم خبريلي من نوخو أريزونا كرميليو بغزايو خولكي دو خيكا جيلوخلا جان زيا ZIA زيا كم هاقالة different أورم شو لازم داروتو شو وكبلتو خموخو بالسورة بسيما بثيذا اي تريل بشنو بشكابر ديو خموخو بالسورة اخنيو بس يالد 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 history ديان وتاريخ ديان وخم خارب يوم تعلن اي hint right Yes. so اديون وبخيار فيلمات بهنت هذا خيلا سراي ديان تامو وث سورة خليا ديل تامو so كذا نكون خيروتو بقاون يا كشميلو خراديو ديان كلهم شريلهم قمشة تشواشن وخم محكو سورة كبيرة من نوخو كمري what سورة لازم محكوخله وشوقوخله يديو محكيلي من شماشة سمير خيري فومية كم بقرن التيبات تيقه ومن داني خنة تدمشارو بدرية آخو اي ليلة شوت بزنس نو يتبس شو بزنس بشموتو تريم دعايات آخو I don't do that إلى شو it's affordable دو دخل أخني طلوخو وانا عاجبني انا اليوم محكي سورة اشت شواشن قمايا خاي اشتشن خن لو انا محكي وقا سورة Really? No don't need to so السورة نمشارغ بيو هذا سبيشلز طلوخو نزلوخو اليوتيوب دي انا نزلوخو تخازوتو لنا فيسبوك سكرنوخو كبيرة بث ايضا شبثت ايضا بس I'm hoping شاتد 3 وستري wow that's a long time is them sharotu bkhiyar abgawan وبشموع إلا كي بغداتو جيبوخو دتو خموخو عائلة العائلة تاريخ التاريخ فلسفي ديانة التناشتي وبيثي لاتي وبيث ليلو يومه عمره catches up with them ألا شاوق لا ألا دار إلى باله مصالوخ لو خوخ مصالوتو طالا بس التا كبيرة تاريخ ويمن من نوخو دي لويدا already record
ساوي صوتي يا يمي وبابي هلو لنيلا همنو يا فيديو بداروخ لا آخو تنمغزوخ لا تعالما كله شكروخ له خويك خازوتو لان همنا وخناشة باستراليا بلجيك بلندن باريس إيك تاوتو خازوخ باي فيسبوك ديان بيوتيوب ديان منيوخ أخني آخا أمحكوي سورة. Yes, we are the only أخني channel دتندك محكي سورة most of the time. دت لكن عربي كنت كرمن لكن عربي لك بشوقن كنت كاويوالي guest before شوقنون محكاوة مدغض هذا عربي بس أنا قبلتن ومقبة because لك فاهمنا فاهم القصة منا. So قاقاثو أخونا سالم قاريوه بعربي news because خلنا ناشيكم خكوذي والان تاكسم overseas يبدوك كباش شميوه بس كبخ شقلخ لخرتقاي أثسورة ديان. We are the only international channel that focus on Chaldean or Aramaic, right? Yes. Aramaic. Well, I didn't find it. This you got me so mixed up. I'm going to put you on trial next week. I كمت محكوته عربي بيثا. So وإنجليزي بيثا. كبير على أكثر بحكي عربي بيثا كمحكوخ عربي بيثا بس السورة دي يعني أني كمحكا السورة آخو تامو مرات كم خوخي تريلو شانا بغداد so من وين وزورة يعني محكي والن سورة بس على أكثر عربي بس كد شوريلي بزال الإيتو وبشموشو وان من دانا من وين وزورة من يوم دهويلي كزال وخباي واجن يمخ نبلة every single يعني اليوم في Sunday أبدا بحياتي. Seriously? Yes. Even when I'm on vacation. كزال I thought you go to football games. كنت كزالي دكان خلنا كزال vacation. Philadelphia football game كزال خلقيتها after the game. Yes. So why aren't you so heavily more involved in our church or still got time? It's the older you get, the older you get, the more responsibilities, and you'll have the time. But so كاويلي وقت بس لا أخوات من وزورة that يشوله. That's so beautiful. So every other child now دي نادخ سراي تكلها سراي ونانا لا مرأي وبث مع ثوائي. This is bullshit. I don't deal with that. كلها سراي دي خام تري خمسة خاوصر إنه ذي هذا history وتاريخ دي نبزال for a long time. No, of course so. Long time. أيوة بغزايا شعب ديان إلى يعني ملوبة زمري وطبل وقديقي. No, TikTok, with social media. Yeah. ما كيبا أودي. But don't forget what you come from. Exactly. The traditions are still alive, but the language, we need to figure out the language. ما tradition يثناي حفلات كوذا بكورونا. كوذي حفلات ورقاذا وزمريات. طولق مارواني. Yeah. أحسن tradition. وإخلان وكل من دانا. Diabetes, sugar, كل من دي. I have them. It's still alive, but the most important thing is تاريخ ديان مني وخ ماكوخ إثيا مني لا بابا واثن أتيقة وميلا لشانن وماكلا إثيا لشانن ودخك محكوخ لشانن. بس أخني تاريخ ديان بوماني is a very important talent because أخني we suffered through everything. It's so important. We survived it. وكنتك محكت من نخراي أمريكان لو ناشخ إن تاريخ ديان كبثخي NA because they're shocked to know like ماكوخ إثيا وميلا تاريخ ديان they're shocked to the point where كنتك شمي لشان ديان ويوا لشان إيشو. That's لا هذا لشان دي شخص ما كم يلبخ بالإنترنت. Exactly. It's real. Exactly. So وألا كيف شاديرا مث ماثو مث دولة مث دوكا ويكوخ ذهب أمريكا ويكوخ بأوروبا ويكوخ بتام ويكوخ بهند. It's very important to keep it going because as we grow كمري بhistory بتاريخ إخوة ملايين اقتلع من 1915 Armenian Christian اقتلع وبعدين ثوا سراي ديان ثوا كمري يمي فيو عائلات من مثواثة ديان تامو كم قتليلا same time first war because سراي. But
we don't need to be in billions to be recognized. No. Nasha dila billion, most of the time, you like good people, but nasha also alma lagbela. هذا خلا ناشا بس اخني سورة ديا كنت كرمت كالدايا يا كالديا يا سوريان كلنا خايوخ. So maka khadik mahke, that's why I was had shivering when I saw that Indian video, and I see a lot of videos. That we are the Razib Surat, as far as I'm concerned. So now on a hint with Wadi Kabira chances Zawadi. Ushmeli Bgawa, I tell you the truth, I didn't follow up on it, even before the radio, on after, because Khem Shimu Mashuli Limit Hanut from India. Other Khamshi Limit Hanut Acha. So التكبير خور دكاترة محاميين وناس عادي وانجينير إلى من تامو ومن دي مناطق وكمريوالي يعني أختو تامم سين تامس شمالي I didn't follow up بس could Woodley search. Not only that, كذي أني بس لكذي ميلا because how many دايلا بيلابلن, right? Yes. Last 10, 15, 20 years. They don't see the connection. The first Chaldeans, Thelacho, around 1900. The first Hindi of Hind Thelacho was 1980. Did you catch that? Wow. 80 years later. Udakim Fetilan, it was Bloomfield, it was Sterling Heights. It could Novi totally controls it. I would have believed if you said they came here before us. I would have believed about three that. people did. Yes, the Singh family, Gary Singh and Kulle, Ila Khurdi Kabira Grey Walls. Come 1980s Wildaho. I Sawait Thalim 1905 to Cass Avenue, Bnil Imarat. This is the Singh development that builds everything now. Big time. Okay? Everywhere you look at Singh houses or apartments, now possibly more apartments in the big downtown areas. Thalisawe 1905. بس ثالخا ولا ثالا ألب بطرة ولا ثالا أسرار ببطرة أخني ثالا هذا ثالا خمشي وثالا أمه. And don't forget, hint till 1940 something, I believe, I could be wrong, while under British control. Actually, till 1963 was still under British control, divided with the Kuwait to the Middle East, the Arab countries, Sharq al-Bahr al-Awsat. So now they overtaken us. That's why the cities that you're looking for votes in Detroit, I'm not talking about California or Arizona. More ethnic. It's more ethnic. They came 15, 60 years after us. So get involved. أخني سراي ومحكو ماخد يبوخو سورة يبوخو محكو تعربي تاخو حق بس محكو سورة وملبو سورة because looking through your history, as you sit across from me, I don't have nobody to pick on but you right now. I am asking a lot of questions since you've been coming here because I want to know what's more and more and more. I'm hoping the Khona Shamasha Samir and others will give us more documents to understand it and change the action of the show toward our families and toward our neighbors. Could be Hudai, American, Musulman, Ani di la Acho, be younger age. Tedyadi instead of coming, where you from? Laqat lawali ana kudinab jamsani ab hukuma. Gulakan baqili, where you from? I'm Bakartali, where you from? I'm Ingilizi likit mahko. You asking me where you from? Where did you come from? That's true. And there's nothing against him, but it's not right, So Kodor the Tadach is a very serious matter. Odahab Christmas. Either Bielda, right? Because Bielda, like the birth. Like in Arabic they say. Oh, not a name, some Saint Yelda or something like that. So in Arabic it's Milad, like Eid Milad, the feast of your birth. So I Bielda, Hadir Yelda, that was just a birth? I don't know that. We got to ask Shamash Kheri for me about that. Oh, I'm going to get a lot of his tapes. He studies that. He spent many, many hours, God bless him. All day. Studying and reading and looking. But he's the one man, And if we can get him
I know we originally started these shows by talking and laughing and joking about it, but it's a serious matter in our community, Nashidia Manila, to educate others. Because we're going to flip-flop in the show between different language, Ingilisi, Arabi, and Ingilisi, so we can get them to understand. And most people that I had hang with even yesterday says, what do you guys talk about on that show? They don't know, and they know. But they also, when you look at Michigan, now California, Sarai and we control 50% of the commerce here, 50% of the money, and 50% of the jobs. But they tag us since you're Arab, you're this, you're non-white, you're white, Leo, you're Sarai. First thing, that's why you see this cross. Where's your cross anyway? I usually don't like wearing jewelry though. That's not a jewelry. This is you. This is your identification. This is, I wear it as a jewelry. I like that. I got my chain. My mom that gave me both of them, but she gave me this. Probably I was 15 years old. I still have mine from my Tanawa. But you don't put it on. I usually don't like putting it on. Why? Are you ashamed? No, it's not ashamed. It's just you don't think girls will hit on you because they think you like weird Catholic or something. I usually don't like wearing bracelets. A cross. No, I didn't say a bracelet. A cross, even a little pin. Have to be. I'll have the pin. But not a jewelry. Why, you look weird or something? No, it's just not my thing. You think to wear a cross? No, not the to cross. Identify how you identify who you are by your last name. Just the chain. Like I don't like wearing the chain. Who? How? I'm asking you seriously, Paul. How are you identify by your name? Who you are? What nationality you are? Who you are? It's mainly religion first. How? How do I know that if I met you doing business with you when you were in a sell business, stock business, come with real estate? How do I know that? It's just you have to believe them. It's just by showing to them how much you actually care. How you do that before I met you? I may not want to do. I may walk in and. I preach. What, you preach? Yeah. What does that mean? Like preaching, it's like talking to you about my love for my haven't faith. met you yet. I walk in the store and I saw you. Uh-huh. You look Middle Eastern. Yes. And I already got a hater like Ben Laden, or terrorists, or Daesh. Everything is terrorist. You saw your couple tapes how I was accused in West Bloomfield, right? They were doing that to us in the beginning before the war. No. They were doing that to me. I show you a video from a private. Did you forget that? No, I didn't forget that. Which one was it? The one you're talking about? 2014, 15? Exactly. Okay. What were they saying? We don't want terrorists coming into West Bloomfield? When we're talking about stereotyping and calling and using racial remarks. Why were they doing that? Because I made West Bloomfield personally, with the council and the mayor, to call it accept and welcome city for refugees, Saraidian, when they were running. Saraidian. During Daesh time. And before Daesh, and down during Daesh time. And all those residents you saw in this video, we're going to be playing in 2022. We don't want them. They had no clue what they're talking about. That's what I'm talking about. They are uninformed. Right? They say they're speaking their minds, but they're speaking their minds in an From uneducated manner. From watching TV. Yeah. Exactly. So, but if you walk in across as I do every day, every minute of my life. You're talking about jewelry. I have enough jewelry that I can build a store, but I don't do that. That's not what I do. I keep the cross on and I keep it out. Then you identify who you are immediately. You're not afraid to show people your faith, and that's real Christianity right there. And get who is more Christian than you? You told me since you were a little kid you went to church. I'm still trying to boost up my faith. You doing what? I'm still trying to improve my faith more and more. By hiding your cross in the drawer. Paul. I know you better than that. You need to get that cross out. Same thing. Wear the mask. Wear the cross. Mask is important. And mask you gotta have to stay alive. That's serious.
That's the first time achni bethan. She almost ishtishin nacho. Lazio doch eda. Because exedin al yimmi. We used to have. God bless him, Zala. I personally set the deal up, and I'm not going to do it because exedin al yimmi. The last Christmas party we had here was 2018. I remember almost on this day. I'm talking about home, bro. Here is shut down. Here is shut down. But that on me was we started in our Zoom business and start zooming. So akhawata khatwata hopefully could daru khbshata khatta zizana melkho idiu or bushabale zirajhullo khumokhu turshabo. Have a very, very, very Merry Christmas, not Happy Holiday. Happy Holiday. Paul, hello? How many phones you got? The 2 phones, but No, you have 3 because your watch is a phone. I lost track of time. It's almost time to go. No, but your phone rings in the watch too? Yeah. Wow. Ana qahran when it's almost time to go. I know that. It's crazy time. Thank you, and God bless you, all of you. Akha, kulla almo, any nationality you are, we appreciate you. Go subscribe, John Zia Oram Show. Push subscribe. On YouTube. Oh, thank you. Mraqoban Beth Facebook. Yeah. I hope we badlu khanna min dane. Zizalan be 2022 almost aishwashin or bishkabri ukhacha. Last kham arbeshin de khamish video. Bish odach. بيلبو خبتاو خما صالو لان الله دياول لان خير تدم صالح لو ختا كل خون. I really do. And God bless you, Kabira. Oh, Merry Christmas. Merry Christmas, everybody. Thank you. Thank you, Akhawata Khatwata, John Zia Oram, Shakrukhlochu. I almost show you the Watha, the Christmas you Homochu, and Gas and Yaulan. Hope and life. Maniu Khachni. We will be back with you Monday at 5:30. Thank you so much. Thank you for everyone watching us. I love you all from the bottom of my heart. And Merry Christmas. Merry Christmas, Yom. I love you. Larmati Lishmeli. Mwah! والقدم يا